Укх коа мел ваьхав хой хьона? Дера хац сона. Са ма ховс. Хьона хой укх коа мел ваьхав? Укх коа ваьхав 19 мара. 19 мара укх коа ваьхав. Укх коа ваьха, ваьха, укхазара дӀавахав из. Дика ков да-кх ер, къамаьл доацаш, беркате, дика я. Леладеча хӀаман укхул дика беркат долаш моттиг вале а яц. Укх ковна таханарча фусам-нанас Саганаькъан Хьалимат ший яха ков хестадарах тамаш ергдац. Укх коа дунен чу ваьннав гӀалгӀай къаман сийдола воӀ Бештой ГӀойтмар-Хьажий Сулейман сар. Укх коара, укх урамара дӀаболабеннаб гаьнарча Туркий мехка чаккхе йоацанакх 13 шу мара даланза хиннача Сулеймана. Укх шера из ваь 110 шу ду из. Туркий мехка баха гӀалгӀай бувцаш тхоай хиннача тӀехьарча передаче оаха хоам бир, къаьстта цунна хетаяь передача хургхиларах. Бештой Сулейман сар Туркий мехка цӀихеза саг хиннав. Турце президента Мустафа Кемаля Ататюрка уллув лаьттав из. Бейшахьар яхача гӀалгӀай мухӀажараш сецача шахьарча хьалхара юртда хиннав. Вайнаьха эггара боккхагӀа бола сардам ба: «Эзар ма лалва шун, уж эзар лелавеш вола цаӀ лалва шун», яхаш. Иштта во дар Туркий мехка Бейшахьар яхача шахьарча баьхача гӀалгӀай мухӀажарашка денар Сулейман сар кхелхача дийнахьа. 85 шу даьннача Зовранаькъан ИбрахӀима дувцар: Сулейман дукхагӀа йолча хана арахьа лелар. Из цӀавоагӀа аьнна тхона хьахозашехь, дайди цунна духьал долхар тхо. Эггара хьалхагӀа тхо хьаьсте, тхона кагий хӀамаш яле мара, боккхагӀчарна дӀатӀаводацар из. ЧӀоагӀа хала лайра оаха цун кхалхар. Бера хана денз масса долча хӀамах дика сакхувш волча Сулеймана дикача толамашца лицей чакхъяьккхачул тӀехьагӀа, Конья яхача шахьарча университета юридически факультете деша отт. ХӀаьта иштта хьужаре чакхйоаккх цо. Дийша воаллашехь, Туркий мехка шаьра баьржача политически болама юкъе вода из. Цу болама керте хиннача Мустафа Кемаль Ататюрка, оаха хьалхагӀа белгал ма даккхара, новкъостале дӀаотт из. Сулейман сара воӀо Ахьмада ший да дӀаваьнначул тӀехьагӀа Ататюркага цунгара новкъостал дехаш каьхат яздаь хиннад. Ший каьхатаца Ататюрка даьга ихта каьхаташ дӀа а дохийташ. Терко йоацаш витавац ший доттагӀчун воӀ Турце президенто. Ататюркеи Сулеймана сареи шоайла дӀа-хьа ихта каьхаташ тахан Турце паччахьалкхен архиве долаш да. Дала тхоай аьттув боаккхе, уж кепа тоха дагадоагӀа тхо. Укх сурта тӀа ба цӀихеза бола генералаш: имам Шамила виӀий воӀ Тапа Чермоев. ХӀаьта Сулейман сар царна юкъе латт. Сулейман лакхарча командни состава доакъашхо хиннав. Цамогаш хинна виса вецаре, Турце хьалхарча парламента депутата болх дӀахьоргболаш хиннав. Ший доалахьа йоккха фабрика хиларах, дукхача ахчанца гӀо де аьттув баьннаб цун тӀом бечарна. Ераш Сулейман Ӏаьдала балха хилар вайга хьакхаьча белгалонаш я. ХӀаьта ший къаман визза воӀ хиларах тара Бейшахьар баьха гӀалгӀай моастагӀчунга низ ца байташ кӀалхарбаьхаб цо. «Истиклал медальон» яха Туркий мехкара лакхара медаль еннай Сулеймана. Туркашта боккха кхерам тӀабенача хана Кавказера мухӀажараш хьагойта деналлеи майраллеи дувцаш да 1986-гӀча шера Истамбуле арадаьнна книжка. Сулейман сараи, цун вешийна Ӏабдул-Межитаи, ТӀоаршхой Ӏабдрахьман Хьамидаи, ТӀоаршнаькъан Андаркъий Ӏосманаи хетаяь масех оагӀув я цу тӀа. Сулейман ваьха урам цун цӀи лелаеш ба. Сулейман-Бей джадде яхаш ба из. Вайна гуш дола кхозза вӀаштӀардаь цӀа да Сулейман хинна цӀа. Ший хана цул хозагӀа цӀа хиннадац Бейшаре. Историн Ӏалам лоархӀаш, Ӏаьдало дувх ца дойташ латташ да из тахан. Бейшахьара мэр вагӀача кабинета дӀачувоаллача хьалтеха да Сулейман сара сурт. Гонахьа латташ из лоравеш хинна бӀухой болаш. Царех цаӀ турки ва, вожаш вайнаьха духар дувхараш гӀалгӀай ба, Бештой, ТӀоаршхой, Зовранаькъан. Туркий мехка бахача гӀалгӀай мухӀажарий сийлахь вахара оагӀув юххьанца хьаеллаелар сона укх суртаца. Из сурт сона деннар вар Бейшахьара мэр. Сона цох мел йоккха дегагӀоза хиннай белгалдаьннача Сулейман сара воӀо Назымеи, Цун даь-веший Ӏабдул-Межида воӀо Саима пенаштара Ӏодоахаш хьатийлар сона са бӀарг тӀа мел этта хинна сурташ. Царна юкъе наггахьдар мара дац шоллагӀа хьатӀадаьккха, эрсий меттала аьлча, дукхагӀдараш оригиналаш да ераш. Масех дош ала безам ба са Сулеймана вешех Ӏабдул-Межитах. Сулейманал дикагӀа хинна веце, цул вӀалла эшагӀа вацар Ӏабдул-Межит, йоахар къоаноша. Ший воша дӀаваьнначул тӀехьагӀа доккхагӀа дола цӀа юха а гойт оаха шоана из. Бой да уж аьнна, Сулеймана дезала а дита, зӀамигача лаьттах доаллача цӀагӀа дӀачувахар из. Грекий, Турций шоайла хиннача тӀема юкъе дакъа лаьцад Ӏабдул-Межида. Бухой тӀехьа латташ воагӀа Ӏабдул-Межит укх сурта тӀа. ТӀабувхача гӀирсах го вайна керте латта из цаӀ мара царна юкъе гӀалгӀа воацалга. Ала деза, Бейшахьарара 30 гӀалгӀа хинналга цу тӀема тӀа. Сулейман Сарий, цун веший Ӏабдул-Межитий, иштта шоай мехках къаьстача кхыча сий долча гӀалгӀай къонгий деналлеи, хьинареи, хьаькъалеи дӀадала дийзад наьха мехка. Амма цхьан дийнахьа шоай къамий мохкий бицбаь ди денадац царга. Царна мел веза хиннав хӀара гӀалгӀа гойташ цхьа масал доаладергда аз. Бейшахьара цхьа кӀаьнки сесаги дусаш гӀалгӀа къонах веннав. Сесаг туркий хиннай, из кӀаьнк ийца дӀаяхай ший дай бахача туркий юрта. Сулейман тӀехьа а ваха, кӀаьнк воалавеш цӀавенав, из гӀалгӀашта юкъе хьалкхеваьв. Сулеймана йиша ЙоагӀаз ший маьре яха хиларах даьца-наьнаца дӀа ца йодаш ДегӀаста йисай. Тха къамаьл хилар ЙоалгӀаза виӀий йоӀаца Овшанаькъан Лейлаханаца. Царца дӀаяхьа гӀертай из оаха. ТӀаккха цӀен-да бита, ший из ваь кӀаьнк бита, яха, из чухайша, цу вагона чухайна из царца дӀаяха, хӀана аьлча нанас баь вежарий, да-нана дӀаболхаш хилча, хала хинна хургда-кх цунна из. ТӀаккха юха дӀа массавар кӀоарцагӀа ваьнна, цӀен-да укхаза Ӏеш хилча аьнна. Иштта дизагӀа тӀера Ӏояьккха йисай из. Йиса, цхьа йиша хиннай цун укхаза маьре. ТӀаккха ший йиша мара хӀама ца дусаш, ше мел вар Ӏобахаб уж Туркий мехка. Туркий мехка уж Ӏоболхача хана Сулейман 13 шу даьнна мара хиннавац цун воша. Ӏабдул-Мажид хиннав, Сулейман хиннав. ТӀаккха цига Ӏобахачул тӀехьагӀа цига халонаш ма лелаяьй цар чӀоагӀа. ХӀаьта Сулейман яха кӀаьнк хьаькъал долаш кӀаьнк хиннав из зӀамига хана. Лейлахан, вӀашагӀ маца кхийтача шо, мишта кхийтача шо? Ай, хӀанз яхья. ХӀанз вӀашагӀкхетар фуд, тха воша, цу воша чӀоагӀа лаха бар из, тхьовра вай за граница саг дӀа-хьа ца вахача хана, чӀоагӀа каьхаташ яздаьдар цо. Ну, цу каьхаташ цар фамили ахтар, Бештой. А из шоай туркий фамили хьаийца ма хиннабий. ТӀаккха из хьа ца кхеташ, кхы цунах хӀама ца хулаш, иштта дисар из. Дукха лелар из, ИбрахӀим яхаш вар са воша, валар из, мискача хьакхеталехь валар из, валар. ТӀаккха юха Сагов яхаш преподаватель хиннав вай нефтяной институте Грозном. ТӀаккха цу чу ма варий са воша болх беш. ТӀаккха цо аьннад, иштта са воша ва аьннад, тхьовра тӀом болча хана, юха тӀехьашка баьннача хана, Туркий мехка дӀаваха, цига хӀанз вахаш ва аьннад са воша, цунна ховргдар хьона аьннад, цунна каьхат язде, язде аьннад. ТӀаккха цо адрес денна, цу Саговга каьхат яздаьр тха вошас, ший валлалехь цхьа шу хьалха да из. ТӀаккха яздича, как раз уж хиннаб цига тӀаккха. ТӀаккха цу Назымага дӀакхийттад из каьхат. А Назым малув? А Назым яхаш ва Сулейман воӀ. ХӀанз волаш ва из, хӀанз укх шера вар из укхаза хьавена. ТӀаккха юха из цхьа бутт, цхьа ши-кхо бутт баьккхаб из каьхат дӀа ца кхийтташ Назымах. Ӏовенача хана йоахар Назыма, сона хьалхе хайна даларе. ТӀаккха кхийттачул тӀехьагӀа цо цхьа нохчий хиннаб цигара цӀабоагӀаш. Цига бахаш бола нохчий бий, гаргара нах. Укхаза хьа Грозне Ӏо цӀабоагӀаш. ТӀаккха цар яздаь шоай каьхат Назыма дӀаденнад цунга. Цу нохчашка иштта адрес ӀотӀаяздаь, дӀа наӀарга дахе, дӀалелаш. ТӀаккха наӀарга баьхка, цар из хьаденнача хана тха воша уже вацар. Цига веший сесаг адрес дӀа а денна, тӀаккха цо телефон номер дӀаенна. ТӀаккха цу телефон, цу номерах Турце телефон хьалтехай, хӀанз цу Назымага. Иштта из каьхат яздаь са цӀен-да, из хьа гаргара саг воацаш ва, ну, всё равно вежарий ба хьона, Ӏовеллахь боккъал аьнна, цо геттара хоза къамаьл даьд царга. ТӀаккха из цо къамаьл даьчул тӀехьагӀа ши-кхо бутт балалехь Назым Ӏовера. ТӀаккха Тхо мел гӀаддаха дар, делхаш ма дар тхо, массаволча наза бӀаргавайча хана. ТӀаккха Ӏабдул-Мажит укхаза хьавена хиннав яхаш дувцаш ма дарий? Из Ӏабдул-Мажит мишта вена хиннав хой хьона? Ер кхоачаш ваьнна ма хиннавий Сулейман. ТӀаккха цига Ӏобохача хана. ТӀаккха дийша-дийша, геттара чӀоагӀа гаьна ваьнна, цу Туркий мехка, Байшхари яхача хана из Ӏобаьха юрт эггара хьалха. Цига юртда а волаш, хьаькъал долаш, чӀоагӀа хьаькъал долаш саг хиннав из Сулейман. ТӀаккха юха уже кхийначул тӀехьагӀа укхазара йоӀ йоалае аьнна, ӀацӀавайта хиннав цо, ещё до революции хиннад хьона из. Из Ӏабдул-Мажит саг йоалае аьнна. ТӀаккха юха Ӏабдул-Мажит Ӏовеча, тӀаккха хезад цунна ше Туркий мехка волаш. Иштта революци яггйолаш. ТӀаккха из революци йоалае вайна хьавош аьнна. Цигара юха чехка ӀаорцагӀа венав-кх из. Турцера Тбилиси Ӏо а вена, цигара хьачува йиш йолаш хиннавац уже. Цигара нах Ӏобахийтаб цо. Чехка мастохам дита-дита хьалвола аьнна. ТӀаккха юха Ӏабдул-Мажит деррига дита дӀаваха. Кхийнадац цун саг йоалае. Сулейман Туркий мехка цӀихеза саг волга ховш дар-кх шо, дарий? Дера, оннур дар, тхьовра вай дӀа-хьа даха йиш йоацача хана, заграница саг ва ала муш духьар вай хьалха. Цу хана ховр тхона, ну, фу оалар, тха дас оалар, Туркий паша ва аьле ший даь-воша. Из фу яхар дар, сона ханна цу хана зӀамига волча оалар, Туркий паша ва оалар, са наьна-воша, иштта хьаькъал долаш саг хиннав аьле. Цо фу оалар хой хьона? Ведар, догӀа делхача хана ведар Ӏоотташ, цу чу масса адам кхийттаб ховр цо Сулеймана, оалар цо. Иштта хьаькъал долаш саг вар из аьле. ДагадоагӀа сона тхоай дас из дийца. Шоай мехка дагабоалаш хиннаб хьона из чӀоагӀа. Оалар йоах цар, иштта дий, ваха ца воде, вала гӀоргвар цо сай мехка аьле, оалар. Лакха лелаяьй цо ГӀалгӀайчен цӀи. ГӀалгӀай къамах нах хьагаболаш лайзаб цо ший хӀара гӀа. Ший сил дукхагӀа цунна йийзача, масса йолча хана цунна са лесташ хинна Нана-Наьсарера урам цун цӀерах хила безар аьнна хет сона. Гайна-ганна цӀи ерзаргья аьнна хет сона гӀалгӀай къаман сийдолча къонгий цӀераш.